Shout out. 5 km na lang, kuya. Shout out. Oh, dadan. Mayroon kayo. Kain na tanan par. Kuya eh. Morning sir. Hello, morning. Shoulders may dire sa mga runners, mga joggers itawag mo. The name or the numbers of the winners for our minor prizes. Once again, kindly check your bib numbers. Naka-attach din ha ang inyong mga raffle coupons. Isia lang inyong raffle coupons and drop them dinhi sa ato ang tambiolo para kay chance na mudaog sa ato ang mga papremyo karong adlaw. You have to name product of your Universal Routine as Jack and Jill.